Atakna ia banci menang, lo banci. Tehndu, tahun si reh pasti aku jadi si meterna kiam bas sekolah. Perban la lit aku bas sekolahndu. Oh, labo. Ingetndu senge, senge pe talu kam kuban kiam. Kaleb, ingetndu denga cerita enda? Oh, inget, enda me Menara Babil. Payo. Tehndu engkai maka ibangun kalak e menara e? Gelah tading ia i je. Situhuna, kalak e erban Menara Babil perban jago akapna bana. Gelah ipuji kalak ia, tapi uga nina Jahwe? Oh, la ngena ate Jahwe. Payo, e maka ikacoken Jahwe bahasa kalak e, gelah ulanai ia sombong. Tapi i sekolah kerina kalak sombong, Pak. Ue, payo. Melala kalak si sombong. Bapak pe pernah nge bage. Tapi e salah. Adi kita sombong, janah jago siakap banta, kita bali ras kalak si mbangun Menara Babil e. Adi nggit aku, banci nge aku jadi si jagona. Gampang nge. Tapi adi main basket aku nge si jagona. Situhuna, aku asal-asal saja nge, tapi lit bakatku nina kalak. Adi reh sombongna kita, reh buena bahayana. Tehndu engkai? Perbahan dungna banci kita ndabuh. Wow! Wow! Ue, nina bas 1 Petrus 5 ayat 5, la ngena ate Jahwe adi beluhen siakap kita asangken kalak si deban. Kalak si meteruk ukur la sombong. Perban si pentingna i bas ia pendapat Jahwe, labo pendapat kalak.